la bankoo la? A ko haa. A ko a fo niŋ ite ye a baayi, wala nte ŋa a baayi, bari teneŋo te a baayi la. Wo mu Ala luŋo le ti. Kiilaŋo niŋ kandi waali, a ye baa a muruta naŋ simbandi. A ko m be a la kafi, wo baadiŋo le ti, a ko a taali ka a loo, a ye a faŋ funaŋ tatuloo la. I ye tabuloo dii a la, a ye tabuloo juufara, kewolu kunkenseŋo bota, doolu ko baato le mu baŋ, doolu ko kodimbaa le mu, i ko tabuloo be maani kunna, i ko jumaa le mu, ko ŋa suko kewo tee dankuŋ. Jawolu bente ka ŋa su muŋ ne mu? A ko meŋ mu, ali batu ŋa n danti ali ye, m maŋ taa tona la, m bota jaŋ ne, n taata keejoo. Kumandaŋ le be soo kaŋ ko ali lafita simbandi bankoo le la. Bari a ko ɲiŋ banku, a ko seeboo te bo la simbandi jaŋ ne duniyaa baŋo teema koteŋ. A ko bari nte ŋa kumoo meŋ fo a ye a dimiŋ ne, niŋ ŋa n daa fee a kaŋ, a be n siti la, a be n soroŋ na. A ko bari teneŋ luŋo, a ko ɲiŋ bankoo kewo bee si beŋ. Taanaa buwolu be seeboo soto la, a be seeboo dii la bankoo la wo luŋ. A ko bari n ka a ɲakoo bankoo la seeboo soto maŋ bala wo la, bari simbandi saatoo te seeboo soto la. Aduŋ ŋa atolu kili walla m maŋ ali kili tana la. Teneŋo fele a maŋ jamfa niŋ teneŋo siita. Dinkewo dinke niŋ i wuluta simbandi le, aduŋ i faamaa ye i soto i baamaa le la, i maŋ i feesee, i si n dandaŋ kana tu kooma. Bari niŋ folota taanaa bu, meŋ ye i la jiyo miŋ, wala ye i la kinoo domo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tili kiliŋ fula, sabanjaŋo, wo keta sibiti luŋo ti. A diŋo kiliŋ maa la kasi a ka taa, naaroo bee a ka a faa taa dalla, a ka taa jee a faa, a ye tere kaanoo piisa fula dii la naŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali bee kontoŋ na, kayi m bota sunkaroo kono, minnu ye tili 6 laa a kaŋ, ka bo sunkaroo soomoo la. Wolu ye a baŋ kunuŋ, nte bulata wolu le kono. So, wo ye a tinna m be korontoriŋ puru ka naa n na ɲiŋ platformoo to. Baawo sunkaroo kono m buka programme ke jee, i ye a je le. Kuu jamaalu tambita Gambia kono miŋ ye a loŋ ko a se n naa fee naŋ noo platformoo to ŋa naa diyaamu. Bari m maŋ a ke noo kaatu a karoo special, a mu special karoo le ti. You know, so, but alhamdulillah, saayiŋ ŋa wo baŋ ne fo ŋa n na tili 6 laa a kaŋ, ŋa wo fanaŋ baŋ. So, wo le ye a tinna bii n naata platformoo to. But Ala ye a ke fanaŋ, n na wo baŋo wo niŋ kuu le kaaɲanta Gambia, miŋ ye a loŋ ko a ye n ɲaafaa le puru n si a samba naŋ platformoo to ŋa naa ŋa a diyaamu. N na bankoo N nene ka a fo nuŋ ɲaamiŋ tunuŋ ko, niŋ n maŋ ke kuŋ, m be ke la le ko niŋ feŋo bota frying panoo kono, a jolonta dimbaa kono. Nduŋ niŋ ŋa a jiibee bii Gambia be wo temboo, Gambia be wo le to saayiŋ. Nduŋ miŋ be naa la fanaŋ m maŋ wo loŋ, bari taamanseeroolu ka a tandi le fanaŋ. I ye a je, niŋ moo siifaa, hadamadiŋ siifaa doolu be keeriŋ duniyaa kono, niŋ i niŋ wolu benta, i ka i loŋ ne, i ka i suutee moolu kono le. So, wo le ye a tinna biriŋ ntolu siita n na platformoolu to ŋa kumoo fo ɲiŋ mansakundaa miŋ be ntolu buloo kono. Wo waatoo moo jamaalu maŋ bo a kalama. Bari ntolu Gambiyanoolu, n siyaata ɲaa wo ɲaa na, kiliŋ kiliŋolu sotota n kono le minnu ye a loŋ ko bankoo la kuwo keta ɲaa wo ɲaa na, bankoo koleyaata ɲaa wo ɲaa na, itolu be finti la le, miŋ mu i miira kuwolu ti, ka hadamadiŋolu la ɲantoo kele, i be finti la le i ye taa i ye wo ke le. But so unfortunately, ntolu Africa aniŋ Gambia, miŋ ye n batandi wo lem ɲiŋ ti. Biriŋ ŋa n faŋ soto waatoo miŋ na aniŋ saayiŋ teema, m maŋ lucky ŋa moolu soto minnu ye a loŋ ko i ye hadamadiŋyaa kanu le. I ye a je le. Niŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ, moo jamaalu si a fo ko, maybe ɲiŋ maŋ a loŋ a be miŋ fo kaŋ. Ka hadamadiŋyaa kanu, aniŋ ka a fo niŋ i daa la, a fatata le. Bari moo wo moo ye a loŋ ko a silata Ala la le, fo a ka baara kuwolu ke, Ala ye n bula miŋ na, wo maarii, niŋ i ye a jiibee, m maŋ a fo sallaa jamaa bi jee, misilimi, moo jamaalu ka i faŋ kumandi misilimoo la, niŋ i ye i korosi, i be a loŋ na le ko fendiŋ mankita i bala le. Bari miŋ ye a loŋ ko misilimeyaa soobeeyaa faŋo be wo bala, niŋ wo benta, i ka a loŋ ne ko a silata hadamadiŋo hakoo la le. Nduŋ miŋ ye a tinna a be sila la hadamadiŋo hakoo la, wo lem a be sila la a maariyo le la. Bari bii, moolu fele be marariŋ n na bankoo la biriŋ ŋa Yaya Jammeh bondi waatoo miŋ na fo saayiŋ. Bari n foloota muŋ ne la, ŋa kumoolu miŋ foloo fo ɲiŋ platformoolu to, foloo foloolu, wolu lem lopitaanoolu la conditionolu be ɲaamiŋ, aniŋ fuwaaroolu ka ke ɲaamiŋ, niŋ i ka bataa ɲaamiŋ, aniŋ i be koleyaalu minnu kono n na bankoo kaŋ. Niŋ ŋa wo fuwaaroolu jiibee, ka naa naŋ fo saayiŋ, m be a je la le ko falindiroo maŋ tara wolu la karoo la. Bari wo falindiroo miŋ ka la a fo, jamaalu le be a naa fee la naŋ? A be foloo la ntolu Gambia diŋolu le foloo kaŋ. Ntolu le be falindiroo ke la n faŋo la foloŋ. M be a foloo la n faŋo la ɲaadii le, n na miiraroolu, m be wolu le faliŋ na. Ŋa n na taaɲaa jiibee. M baadiŋolu, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, waatilu le sotota nuŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka ntolu minnu kumandi nuŋ 3 years jot na seetaane moolu la. N wulita le nuŋ, ŋa feŋ ke wo bankoo kaŋ, ka a fo ko, ali ŋa taa a fo ɲiŋ presidentŋo ye ko, a daa ye miŋ fo ntolu ye, aniŋ a ye miŋ fo duniyaa ye, a waatoo siita le, a si Ala jiibee, a ye sila Ala la ko, ate le wulita a taata moolu kaŋ, a ko, m be ɲiŋ waati kaari le ke la jee. Bari, biriŋ a be wo fo la waatoo miŋ na, moo maŋ feŋ fo a ye kaatu m bee be jikiriŋ ne ko a be naa la a ye bankoo taa, a ye a samba siloo la, moo bee be dahaa la siloo miŋ kaŋ, sako waatoo miŋ na m bota bataa kono. Bari ate naata. Bii a fele miŋ diyaata ate ye a be wo ke la. Bari itolu politicianolu minnu taata i ye wo bee taa, i ye a kafu ɲoo la, i naata ntolu banku diŋolu kaŋ, i ko n ye ko, ali naa, ali ye kafu. Ŋa n na kartee dii moo kiliŋ na, puru ŋa Yaya Jammeh bondi jee. Bari wo politicianolu dammaalu minnu faŋo benta puru ka wo fo ntolu banku diŋolu ye ko ŋa kafu ɲoo la, ŋa naa ŋa tombondiroo ke, wolu fanaŋ maŋ i la homework ke. Because niŋ a tara i ye i la homework ke, bii nte tara la siiriŋ, moo ye tara n na mansakundaa to miŋ mulunta ko Adama Barrow niŋ a la moolu minnu be siiriŋ jee. Bari niŋ i ye a je ŋa wolu soto jee, i si a loŋ ko wo politicianolu miŋ foloo m be jikiriŋ i la, wolu le ye ntolu disappoint. Bari n baadiŋolu, i la ntolu disappoint aniŋ saayiŋ teema, biriŋ wo karte fayoo keta aniŋ saayiŋ teema, wo politicianolu faŋo ɲanta miŋ ke la, i maŋ wo ke. I bee murunta naŋ ne, moo moŋ, i be i kuŋo dundulaa ɲini la. Miŋ beteyaata i to, miŋ be i jusoo kono, miŋ i hamoo mu miŋ ti, i ka wo le fintindi Gambiyanoolu kaŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna nte la platform o, n ka a fo Gambiyanoolu ye ko, ali naa ŋa kafu ɲoo la, ŋa n tuloo loo ɲoo la. Tooɲaa be miŋ bulu, niŋ i naata, i ye i tuloo loo wo la, i ka a loŋ ne fo ɲiŋ ka miŋ fo, n na nafaa be wo le bala baŋ? Fo tooɲaa faŋo be a bulu le, fo a te a bulu? Coming back to 3 years jot na, niŋ i ye a je 3 years jot na buka bo n daa kono. Biriŋ ntolu fintita waatoolu miŋ na, wo time o faŋo nte maŋ tara UDP kono faŋ. N na own private platform o le be n bulu. Komiŋ bii doolu ka n jalayi miŋ na. Niŋ i taata doolu la platformolu to minnu ye a loŋ ko i daa maŋ tara political party to. I ye a je le, i ko, haa, saayiŋ alitolu lem dinkee betoolu ti, baawo alitolu le maŋ soŋ na join la partiyolu to. Bari n baadiŋolu, kuu le be n na bankoo kaŋ bii miŋ ye a loŋ ko niŋ n maŋ ku kapu ŋa ɲaa yele, ŋa miŋ fo ali ye a te baayi la. From the frying pan into the fire. Because ɲiŋ moolu saayiŋ a koyita itolu la Gambia bankoo kaŋ ne ko, i ka kuwolu je a ka taa ɲaamiŋ, a maŋ betiyaa i to. Bari i ye a loŋ ne miŋ be i kono. So miŋ be i kono, niŋ i ye a je n ko ntolu be muluŋ na le ko, niŋ feŋo bota frying pan o kono, a jolonta dimbaa kono, kaatu wo waatoo, ŋa Adama Barrow je a ka taa siloo miŋ na, i ye a je le. Biriŋ a ye jamfanteeyaa faŋo janniŋ a be wo foloo ke la foloŋ ne, nte ŋa a jiibee, ŋa a ɲaa kono jiibee, ŋa a fo kumoo jiibee, ŋa a la body language jiibee, ŋa a loŋ jee le to ko, this is a very wrong person puru ka mara ntolu la bankoo la. But ŋa n faŋ ɲininkaa la wo time o, niŋ a tara nte ŋa wo je ate la kuwo to, how comes wo political leaders olu bii minnu bee be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, i be a fo la Gambianolu ye ko ali naa ali ye ali la karte dii nte la, niŋ a maŋ ke Alhaji Ousainou Darboe le ti? Ali a fo n ye wo politicianolu bee kono, jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko biriŋ i be Adama Barrow tomboŋ na time o miŋ na, wo election o biriŋ a campaign o starta, fo moolu taata karte fayoo la, jamaa le maŋ tara jee i kono? Bari wo koolaa niŋ saayiŋ teema, wo politicianolu bee le ka naa sii different platformolu to, different media pointolu to. I be jalayiroolu la. Bari n baadiŋolu, bii n maŋ waati jamaa faŋo soto, because talaŋ 1 be naa sii la saayiŋ, and talaŋ 1 aniŋ niŋ a tambita miniti 30 la, n bi taa n diŋo kamma la le. So quickly, n lafita miŋ fo la. Niŋ ali ye video jiibee miŋ ye a loŋ ko dindiŋ nataali naani ye kafu ɲoo la, i be dindiŋolu lipa kaŋ. N baadiŋolu, ali bee ye wo video jiibee kuu ke. Wo kuu fuloolu wo le n naa fee platform o to bii puru n niŋ ali ye wo discuss. Because n na bankoo a be koleyaa kono le. Bari a doo be a to, politikoo miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, moo bee ɲaa maŋ a je foloŋ. But the biggest problem ŋa miŋ face, wo lem youthsolu minnu be n na bankoo kaŋ bii, including ɲiŋ youthsolu miŋ ye a loŋ ko teŋ, i be wolu le lipa kaŋ teŋ. Niŋ ali ye ɲiŋ jiibee. Xanaa dafa dugg si biir already. Hey, xoolal, sigil, hey, sigil, sigil. Hey, sigil ba. Hey, sigil, sigil. Hey, hey. Boo doxandee nga wàcce sa loxo. Foo dëkk? Foo dëkk? Foo dëkk? Foo dëkk? Foo dëkk, doo wax. Noo tudd? Musa Ba. All right. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ video play ali ye, ɲiŋ dindiŋo miŋ ali ka a jiibee teŋ, Niŋ ali ye a ɲaadaa jiibee, ali ye a ɲaa kesoo kono jiibee, ali be a loŋ na le ko ɲiŋ dindiŋo be toora kaŋ feŋ ne la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke liparoo faŋo ti, i be a lipa kaŋ miŋ na de. Ɲiŋ dindiŋo faŋo maŋ tara a faŋo sawoo la. Niŋ i ye a je n ko a maŋ ɲaŋ na a tara la a faŋo sawoo, a maŋ tara a faŋo sawoo la, wo lem ɲiŋ ti. Ntolu misilimoolu minnu ye a loŋ ko n balanta maafeŋolu la le, i ye a je. Kaatu, ŋa a jiibee le faŋ Maariyo ye miŋ fo, ko niŋ i ye a je a ye feŋ doolu haraamundi, wo lem niŋ hadamadiŋo ye a dundi a baloo kono, a ka bo a la hadamadiŋyaa to le, ate Ala subhanahu wa taala ye a daa ɲaamiŋ, a maŋ ke a baloo ti, bari hakiloo lem hadamadiŋo ti. So wo hakiloo niŋ wo bota, Ala ye a ke positionoo miŋ to, wo la hadamadiŋyaa manketa le. So ɲiŋ dindiŋo be wo le positionoo to, i ye a je. Because a ye maafeŋo le taa i ye a maa, miŋ ye a loŋ ko moolu miŋ faŋo be a ɲaatiliŋo la i be i lipa kaŋ, wolu faŋo maŋ wo londoo soto. Wo le ye a tinna faŋo i be a lipa kaŋ, i be jiyolu boŋ na a kaŋ, i be kaani jiyolu, a ka miŋ fo ko a ɲaa ka a jani, i be kaani jiyolu boŋ na a kaŋ. Because wo moolu miŋ bee be kururiŋ a la, wolu ye a miira ko wo liparoo lem be wo dindiŋo bondi la a be miŋ to, a be sila la le. Bari n lafita miŋ fo la ntolu Gambiyanoolu ye puru m bee ŋa a samba ɲoo la, ŋa a futandi ɲoo la, wo le ɲiŋ ti ko big problem le be ɲiŋ kooma. Niŋ ali ye ɲiŋ dindiŋolu jiibee, drogue le be Gambia bankoo kaŋ miŋ niŋ heroin fatata, miŋ niŋ ɲaamoo fatata. Bari a drogueo foloota Europe jaŋ ne to aniŋ America. I ye a je, niŋ i be a drogueo je la, i be a je la ko a bori kese maa lem teŋ. I ka a fo a ye ecstasy. I ye a je le. Different different olu le be keriŋ. And different moolu le be engineer kaŋ duniyaa karoolu muumee bee la. Wo bori kesoolu miŋ ali ka a je dindiŋolu be a taa kaŋ niŋ i be i la ɲiŋ clubbingoolu la teŋ. I ye a je. N nene maŋ a je i ye a drogueo fintindi Gambia ko i ye a muta le. But a koyita n na le fer ko wo drogueo be Gambia bankoo kaŋ ne. Nduŋ dindiŋolu be wo le use kaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ dindiŋolu ɲaa kono jiibee, i be a loŋ na le ko i ye tabletoo le taa. And wo tabletoo, wo le be ɲiŋ faaroolu niŋ ɲiŋ ɲoosoolu bee naafee kaŋ Gambia bankoo kaŋ. N be sunkaroo le kono nuŋ, biriŋ i be finti la m maŋ naa noo platformoo to ŋa a fo. I ye ɲiŋ tabletoo je niŋ dindiŋo ye a taa, n ka wo le fo teŋ ko a la hadamayaa ka bo a bala le. I ye a je. Miŋ ye a tinna siloo buka tara a la kotenke. I ye a je. Bari niŋ wo maafeŋo taata fo a be naa baŋ na a yeloo kono, wo waatoo le, kuu doo be naa ke la a la. Nduŋ, niŋ wo dunta a baloo kono, woto la a be naa wuli la ka taa feŋo ɲiniŋ miŋ ye a loŋ ko a be wo le taa la kotenke ka naa wo drogueo saŋ ka a murundi a baloo kono kotenke. Because niŋ a maŋ wo soto, a la miiroo, a te beteyaa noo la kotenke. Bari n baadiŋolu, liparoo miŋ ka a ke teŋ, bii n ɲanta a je la le, mansakundaa moolu ye finti, miŋ ne be malariŋ dindiŋolu la karoo la, i ye a start ka taa ka a jiibee, i be kuwolu fintindi la bankoo kaŋ ɲaadii le, bankoo la televisionolu ka moolu kalamutandi ko falindiroo ɲanta ke la le. Bii ntolu ɲanta miŋ ne ke la, ɲiŋ dindiŋolu miŋ be ɲiŋ nataaloo to teŋ, i be lipa kaŋ teŋ. I ye a je. Niŋ ɲiŋ la dindiŋyaa be ɲaamiŋ teŋ, i ɲanta ɲiŋ dindiŋolu taa la le. Bii n ɲanta dulaa soto la n na bankoo kaŋ ne, i ka daamiŋ fo ko rehabilitation center. I ye a je le. Daamiŋ ye a loŋ ko niŋ dindiŋolu taata fo i dunta drogueo kono teŋ, sako n te i bee suutee la, bari niŋ i wulita fo wo drogue kuwo ye a tinna i be taa suuɲaaroo la, niŋ i ye i muta doroŋ, wo ɲiŋ dindiŋolu ɲanta taa la wo center le to. I ye i muta jee, moolu ye tara marariŋ i la minnu ye a loŋ ko i ɲaa be tara la i kaŋ ne. Niŋ i maŋ ɲiŋ drogueo soto, i be a ke la i baloo kono, i si a loŋ i be waati wo waati sii la wo kampoo kono, a be i maakoyi kaŋ ne puru ɲiŋ kuwo ye bondi i baloo kono, a ye bondi i yeloo kono. Bari bii, wo tumoo i ka a fo le ko luntaŋolu le ka naa tiɲaaroo la bankoo kaŋ. Bari saayiŋ ɲiŋ dindiŋ naanoolu miŋ bee be lipa kaŋ ɲiŋ videolu kono, a koyita m bee la le ko i bee mu Gambiya diŋolu le ti. Doolu be Mandinka kaŋo le fo kaŋ, doolu be Suruwaa kaŋo le fo kaŋ. So nte ka miŋ fo ɲiŋ, miŋ ye a tinna m be ɲiŋ video ke la, wo lem ɲiŋ ti ko, ɲiŋ dindiŋolu maŋ tara i faŋ bulu. So niŋ ko, bii m be a jiibee la le bankoo la tiɲaa be ɲaadii le. I ye a je, moolu ye kamfaa, niŋ moo naata i kaŋ i be i la feŋolu uɲaa la, i ye i muta, i ye i maltreat wo ɲaama. A be ɲiŋ dindiŋolu worse ndi la le. I ye a je, niŋ dindiŋo baloo darita ɲiŋ lipati siifaa la. Nduŋ ɲiŋ drogo miŋ ye a dundi jee, i maŋ a maakoyi wo ye bo jee, wo be wajabi la le. I ye a je. Next time niŋ wo beta a la, puru ka taa kodoo ɲini kotenke, puru ka wo drogo saŋ, a te taa ka try ka duŋ wandi buŋo kono, komi i ye a muta teŋ ɲaamiŋ, a be feere doo le taa la a ye a ke. Woto, ali ŋa a fo moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le be marariŋ na mansakundaa la, m be joo la kodi betoolu la, kari faa kari faa i be taa i be joo taa la. Ali ŋa a fo i ye ko, m maŋ i joo wo kodoolu la kenseŋke. I ye finti naŋ, i ye a fo i be ɲiŋ dindiŋolu ke la ɲaadii le, walla ɲiŋ drogoolu, ɲiŋ boori kesoolu minnu ka duŋ na bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ bii m be a la tiɲaaroo je la n na dindiŋolu bala. Ali wo authoritiesolu ɲininkaa. I be miŋ ne ke la ɲiŋ booroolu la kuwo la, ɲiŋ boori kesoolu, ɲiŋ drogoolu la kuwo la. Because niŋ wo nte ɲiŋ ne be n na bankoo tiɲaa kaŋ. Politicianolu miŋ be fo kaŋ, i ye a je le, a maŋ daŋ wolu la de. Wolu taa mu domandiŋolu ti, ɲiŋ dindiŋolu minnu ye a loŋ ko teŋ, i be ɲiŋ drogoolu taa kaŋ. Moolu maŋ wo je, fo i ka ɲapi i ka i lipa. Niŋ i pareeta i ye i samba police station, i ye i ke seeloolu to, i ye i bula, i ye muru naŋ society kono kotenke. So, alitolu miŋ ye a loŋ ko m be miŋ fo kaŋ, ali ye a loŋ, ali m bee ŋa kafu ɲoo la, ŋa a fo moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ ɲiŋ palaasolu to. I ye resourcesolu taa i ye i bondi, i ye centresolu build, biriŋ saayiŋ, i ye centresolu build. Niŋ i ye dindiŋ wo dindiŋ muta, i ye taa i ye a test. I ye taa i ye a yeloo taa i ye a test. Niŋ itolu maŋ a soto Gambia government, i ye a samba Medical Research Council. I ye a jiibee, niŋ i taata i be drogo le tara la jee. Nduŋ fo i ye a loŋ foloo wo dindiŋo be drogue siifaa miŋ taa kaŋ. Wo le ye a tinna nte ka ali ye ko ŋa ɲiŋ dindiŋolu minnu jiibee. I ye a je le, i ye drogoolu taa miŋ ye a loŋ ko boori kesoo lem. Because ŋa a je jaŋ ne nuŋ Europe jaŋ dindiŋolu minnu ka a taa nuŋ, i be ɲaamiŋ, bii exactly ŋa wo le je ɲiŋ dindiŋolu ɲaa kono. Bari i ka ɲiŋ liparoolu miŋ bee ke la teŋ, wo maŋ taa bondi la. Wallahi, a maŋ taa bondi la. Niŋ ɲiŋ maltreatment, ɲiŋ a ka dindiŋo wajabindi le. I ye a je. Niŋ wo bota jee, m baadiŋolu, m be folo tariyaa ke because salifanaa siita jaŋ ne. You know, ntolu la ɲiŋ Angleterre, waatoolu faŋo a ka nte jaahali le sometimes. Because believe me, suutoo talaŋ kiliŋ ne fajiroo ka sali jaŋ saayiŋ. I ye a je. But anyway, n lafita kuu fulanjaŋo miŋ fo la, wo lem ɲiŋ ti, ŋa saatee le je miŋ ye a loŋ ko a be n na border bala. I ye a je. I ka a fo a saatee ko Homorto. Homorto, moolu ye a miira a be Kombo East le, bari a maŋ tara wo to. I ye a je le. A be Tamba maafaŋo le la. Tamba Senegal bala lem, i ye a je le. Ɲiŋ Homorto villageo be wo le to. Moo foloo miŋ ye video kii n ɲe naŋ bii seeloo, biriŋ ŋa a jiibee, n ko a ye ko, okay, this is a beginning of something miŋ ye a loŋ ko n ka a siifaa preach n na platformoo to nuŋ. Because mansakundaalu ka taa ɲaamiŋ, n ka a tandi i la le ko, niŋ bankoo la koleyaa warata, a ka moolu jusoo jandi le. I ye a je. So, biriŋ ŋa a je wo dindiŋolu be Senegalese soldiersolu buŋ na beroo la, i balanta i la, i ye i bayi, i balanta i la, fo i taata. But video fulanjaŋo, biriŋ n faŋo naata Facebook, ŋa video fulanjaŋo jiibee. N naata a je miŋ ye a tinna Senegal sojaroolu dunta naŋ Gambia la territory kono. So, ɲiŋ ne mu kuu fulanjaŋo ti, n lafita ntolu Gambianolu ye n hakkiloo tu ɲiŋ ne to. Kaatu miŋ ne mu, N ɲanta loŋo ke la le, kuwo miŋ beteyaata aniŋ kuwo miŋ maŋ beteyaa. Biriŋ ɲiŋ videolu fintita bii, ŋa moo jamaa la commentsolu je le, i ka miŋ fo. Wo maŋ ke footaa ti. Hadamandiŋyaa, a easyta le niŋ a tara ŋa a loŋ a ka taa ɲaamiŋ. Wo lem, niŋ i ye a je Senegal soojaroolu naata, i niŋ i la jooraŋolu naata fo i dunta niŋ frontiero la. Nte ŋa a miira niŋ wo keta saatee dindiŋolu fintita, alkaaloo ɲanta finti la le a ye naa naŋ a ko moolu ye ko ali loo baŋ foloŋ, ali loo foloŋ. A ye Senegal soojaroolu ɲininkaa, i naata muŋ ne la. A doo be a to niŋ i ye a fo a ye i naata miŋ na, ate miŋ mu saatee alkaaloo ti, i ye wo positionoo dii ate la wo le kamma. I ye a je, kuwo miŋ be ke la a la saatee to, walla niŋ a ye a moyi ko a la saatee diŋolu wuuroo be kuma la, ate le ɲanta ate je la jee le. Niŋ m maŋ ate je, ate alkaaloo la noomalankoo ɲanta wo je la jee le. Bari moo wo moo marata wo saatee la, hani i la saatee la VDC ɲanta a je la jee le. Miŋ ye a tinna n ka ɲiŋ kumoo fo, because mataali fulanjaŋo to biriŋ ŋa wo kamiyoŋo je a be looriŋ, wo yiroolu be looriŋ a kaŋ. Wo to le ŋa a je reasonoo miŋ ye a tinna Senegaleelu dunta naŋ n na bankoo kaŋ. Nduŋ nene ŋa a programoo ke jaŋ ne, biriŋ ŋa a je journalistoo bota UK jaŋ, a taata niŋ Senegal wo maafaŋo la. Wo video muumee bee kono, niŋ a tara ntolu Gambia diŋolu ye loŋo ke, n ɲanta sii la le ŋa malu. Kaatu muŋ ne mu, ŋa n na bankoo le je. Moolu be bo kaŋ jee, i be duŋ na wandi bankoo kaŋ. Wo bankoo la fuwaaroolu la wuloolu kono, i be taa i be i la wuloolu tiɲaa la. Soomee le diŋolu niŋ mamariŋolu be ɲanta munafaŋ na daamiŋ to. Ntolu Gambiyanoolu le sonta n na moolu ka bondi n na frontieroolu to, i ka duŋ wolu la wuloolu kono. I ka taa i ka i la yiroolu kuntu, komi i ye ntolu la Gambiya ke ɲaamiŋ. Biriŋ i ye n na Gambiya yiroolu baŋ, i ye keenoolu baŋ, i ye kemboolu baŋ boyi la. Nduŋ niŋ a tara itolu ye a loŋ wo yiroolu ye nafaa miŋ soto ntolu ye n na bankoo kaŋ, i te wo yiroolu taa la i ye i kuntu. Bari saayiŋ ŋa kemboo banta Gambiya muumee bee kono le. So saayiŋ a banta Gambiya kono ɲaamiŋ, i ka duŋ Senegal kono. So ntolu Gambiyanoolu ɲanta miŋ ke la, niŋ a tara Senegalee dunta n na bankoo kaŋ, Senegal soojaroolu, sako minnu be frontieroolu to, ali loo foloŋ, ali niŋ i ye hadamayaa foloŋ, ali niŋ i ye diyaamu foloŋ, ali ye a loŋ minnu ye sii n na bankoo kaŋ. Niŋ a tara i ye moo le bayindi, hani moo kiliŋ i ye wo le bayindi, ali a jiibee i ye a bayindi muŋ ne kamma. Kuu betoo ka ke teŋ ne, i ye a je le. Bari i te luntaŋo je la a ye duŋ i la bankoo kaŋ doroŋ, i ye bere baalu ɲika, i ye yiri baalu ɲika, i be i kelendi kaŋ, i ko ka i bayi le. Nte maŋ naa jaŋ puru ka politikoo doroŋ fo ali ye. Bari miŋ ye a loŋ ko a be bankoo bee le nafaa la. Ɲiŋ yiroolu minnu ka kuntu Casamance kono, Casamance wuloolu kono, i ka naa naŋ ntolu la Gambia. Last time ŋa a je le containersoolu miŋ bee ka bo naŋ Casamance kono, i ye naa naŋ niŋ poroo to la, Chineseolu ye i taa, i ye i loodi i la sipoolu kono, i ye i samba China ka taa ke dedaa furnituresoolu ti. Bari wo yiroolu miŋ ye a loŋ ko i ka i kuntu wuloolu minnu kono, niŋ a tara itolu ye a loŋ wo be miŋ naafee la ntolu ye, a doo be a to i te soŋ na wo kemboolu niŋ wo yiroolu ka kuntu, i ka taa, hani i maŋ bo n na Gambia faŋ kono, bari i kana soŋ Gambia motoolu ka bondi, i ka duŋ Casamance kono. Ka jiki ko, niŋ itolu taata jee, i niŋ border sutiyaata ɲaamiŋ, i be bori noo la le, i ye duŋ naŋ Gambia. Woto Omortonkoolu ye miŋ ke teŋ, a doo be a to i ye a miira i ye kuu betoo le ke, bari i maŋ kuu bete ke. Kaatu, biriŋ i ye wo Senegaleelu, i fintita, i taata, i niŋ i la motoolu fintita n na bankoo kaŋ, i ɲanta i ɲaa tiliŋ na wo camion driver le la, i ye a ɲininkaa i ye wo yiroolu bondi daamiŋ to. Niŋ ali maŋ loŋo ke, ali environmentalistoolu ɲininkaa. I ye a je le, i be a fo la ali ye le, yiroolu nafaa mu muŋ ne ti n na bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ntolu Gambiyanoolu dewu la le. Gambiyanoo ɲanta wuli la kuwo miŋ kamma, wallahi i buka wuli wo la. Wo le ye a tinna ŋa n na programoo foloo 3 years jot na la. Biriŋ 3 years Jotna fintita Gambia bankoo kaŋ, a ye n niyo kuyaa baake le, because miŋ ne mu, ŋa kuu le je jee miŋ ye a loŋ ko wo le ye n niyo kuyaa. Wo le mu Gambianoolu la mindset be ɲaamiŋ. Wo luŋo moo doolu fintita i be kumoolu fayi la 3 years Jotna moolu kaŋ. Bii wo moolu le faŋo be toora kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Miŋ ye a tinna, because biriŋ 3 years Jotna fintita i ka miŋ fo itolu maŋ wo je. Because wo waatoolu faŋo, moolu maŋ kumaasi ka faa bankoo kaŋ teŋ, moolu maŋ start foloo. Niŋ a bota wo la, ŋa moo doo le fanaŋ je Facebook, nduŋ ŋa miŋ naata loo, a ko a ka Momodou Sabally le diyaamundi. Ko ate maŋ Momodou Sabally maloŋo ke, wo le ye a tinna a taata m maŋ a loŋ fo Sabax Sanjaŋ le ka taa fo wolu ye ko i ye kartee fayi United Democratic Party ye. Ŋa a jaabi. N ko a ye ko i ye kumoo miŋ bee fo ɲiŋ postoo to jaŋ. Because ate faŋo la postoo le wo ti. N ko a ye i ye kumoo miŋ bee fo Momodou Sabally ye jaŋ, minnu mu dindiŋolu ti i maŋ loŋo ke, wolu te a loŋ na. Bari nte miŋ ye a loŋ ko i ka kunuŋ miŋ fo PPP waatoo, nte ŋa a je le. I ye a je le. Nte ŋa a loŋ ne m be i jaabi la ɲaamiŋ, nduŋ Ala ye a ke ŋa a jaabi noo, bari m maŋ jaabiroo je a finta ate kaŋ. Ŋa miŋ foloo fo a ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate ka miŋ bee fo ko Momodou Sabally ka miŋ fo wo Sabax Sanjaŋ koolu ye. I ye a je le. A maŋ loŋo le ke, wo le ye a tinna a be wo fo la. Kaatu PPP jamaanoo, kuwolu le keta wo dulaa to, nduŋ a ka wo diyaamoo miŋ bee fo, a maŋ kuu kiliŋ fo miŋ ye a loŋ ko PPP la 30 years o ye wo le ke wo dulaa to. Wo moolu ye wo dulaa to. A ka a fo moolu minnu ye ko Momodou Sabally maŋ ɲaŋ na taa la jee ka taa diyaamu wo moolu ye, ka laa a fo i ye ko ali ye kartee fayi United Democratic Party ye. Nte maŋ a loŋ ɲiŋ Gambian siifaalu ka i miira ɲaadii le. M be politikoo waatoo le kono. Nduŋ politikoo niŋ a naata, wo le mu ɲiŋ ti bankudiŋolu ye kafu ɲoo la, jeeroo ke faŋ ye miŋ ye a loŋ ko itolu laata ko miŋ ye a loŋ ko wo le be samba i la bankoo, be beteyaa la i la bankoo to. I ye wo maarii tomboŋ. So wo le ye a tinna ntolu miŋ bee be UDP, ali ŋa example taa Momodou Sabally la. Kaatu miŋ ne mu, Momodou Sabally, niŋ i ye a je wo kewo be wo dapulaa bala, a ye a je le ko a ye country too le start. Saatee wo saatee ŋa be taa jee. I ye a invite, i maŋ a invite, a si duŋ jee, ka moolu encourage puru i ye naa naŋ, i ye kartee fayi United Democratic Party ye. Miŋ ye a tinna n ka ɲiŋ fo, nte mu United Democratic Party support laa le ti. I ye a je le. Nduŋ m be taa n na kartee dii la itolu le la. Niŋ n na activism muumee bee, m be taa a dii la itolu le la. Kaatu miŋ ne mu, bii Gambia be bataa miŋ kono bii, right now, a be bataa miŋ kono bii, moolu be miŋ bee kumboo kaŋ. Niŋ 2021 electionoo miŋ ka naa naŋ teŋ, a maŋ jamfa faŋ kotenke. Niŋ a naata, Gambianoolu maŋ kafu ɲoo la i ye kartee dii United Democratic Party la. Ali i ɲininkaa, i lafita bankoo ye tara jamaa le bulu kotenke. And any other person miŋ be a fo la ali ye ko, ali kana ali la kartee dii UDP la, ali i ɲininkaa, niŋ UDP maŋ gaɲee ɲiŋ 2021 o kono, Gambia be taa la a mintoo le. Providing i ye a fo ali ye bii Gambia be situationoo miŋ kono right now, kuwolu miŋ ye a tinna n ka sii teŋ, n ka diyaamu, kuwolu miŋ ye a tinna m be dindiŋolu je la, n faŋo diŋolu i be taa la i be lipa kaŋ Facebook videosolu kono. Musu fureelu be taa la i be landi la turogolu kono ko i ye i attack i la buŋolu le kono, i ye i faa. Hadamadiŋ jelu le foota a niyo la ɲinaŋ doroŋ kono, ɲinaŋ doroŋ kono, Gambia diŋolu, moo jelu le foota a niyo la? I be doolu soo la muroolu la. Minnu ye sooroolu ke, i be wolu fanaŋ taa la, i be i lipa la fo i ye faa i buloolu kono. Wallahi, bii niŋ miŋ maŋ tara siiriŋ ka a fo ali ye ko, ali taa ali ye ali la kartee dii Ousainou Darboe la. Ousainou Darboe miŋ ye a loŋ ko, biriŋ a be duuriŋ Gambia bankoo kaŋ waatoo miŋ na, ate ne lem politicianoo ti, ate niŋ a la patiyo moolu doroŋ ne ka finti noo. Wo time, i ye Yaya Jammeh challenge. Wo le ye a tinna i dunta mutaroolu kono. Wo le ye a tinna i taata mantooroolu bee kete itolu wo pati kiliŋo doroŋ ne kaŋ. Bari waatoo miŋ na somebody like Selo Sandeng fintita, i taata i ye a muta. Ala maŋ neema niŋ kafari ke la a ye. A ka muŋ feŋ ne fo? A fintita a ko, ali ŋa taa electoral reform, ŋa taa ŋa kuwo fintindi mbedoo kaŋ. Fo kuu si ke jee? A ka miŋ fo, politician jamaa le be keeriŋ nuŋ Gambia bankoo kaŋ miŋ maŋ a loŋ nuŋ Solo Sandeng be miŋ fo kaŋ wo time. Wo reformo miŋ Solo Sandeng be a fo kaŋ, niŋ a keta, a be ate le nafaa la baŋ, fo a be Gambia bankoo le nafaa la? Moolu maŋ i faŋ ɲininkaa wo la. Wo be a la wo bankudiŋyaa la, i naata i ye a muta. Bari biriŋ i ye a muta fo i ye a tooca le fo a niyo bota. Muŋ ne ye a tinna m maŋ political party leaders doolu je, i ye finti ali ye ali la karteelu dii itolu la? Tuwo tuta ntolu le bulu de. Ali ŋa a jiibee m be a ke la daamiŋ to. I ye a je. Ɲiŋ programoo si wara nuŋ baake, bari m maŋ time soto a be daamiŋ to teŋ. So, m be programoo dandi la jaŋ ne to, m baadiŋolu. Fo waati kote. M be muru la naŋ ne kotenke ŋa naa ɲiŋ platformoo to, ŋa diyaamoo kontinendi. Ali abaraka baake, alitolu miŋ ye a la time soto, ali naata jaŋ, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be naa la le kotenke i ye ɲiŋ video jiibee ɲaato. M be a fo la ali bee ko ali niŋ baara, but obviously m be naa muru la naŋ ne. But from now on, political campaign o le tuta jee saayiŋ. Because nte te tara la siiriŋ ɲiŋ platformoo to ŋa n na bankoo jiibee, a ye muru, a be minnu buloo kono saayiŋ. So, wo dammaa kamma, ali si a loŋ ko n na platformoo saayiŋ m be a use la le pur ŋa n na patiyo support, ŋa n na patiyo taa ŋa a futandi dulaa to a ɲanta futa la daamiŋ to. Niŋ a tara nte believe ta ko, the best for the Gambia today wo lem ŋa taa ŋa UDP gaɲendi, a si changesoo naa fee, at least changesoo miŋ ye a loŋ ko wo le be beteyaa la, ntolu be miŋ kono right now. So, moo wo moo, i be United Democratic Party, i la kurtu siŋo selendi. I ye finti, Momodou Sabally be miŋ siifaa la, i ye taa i ye a ke. Ali kana sii dulaa kiliŋ, ali ko ali be politikoo le la, hani. Politikoo tooɲaa to soobee, i ka wuli le i ye taa moolu waliŋ. Because moolu lem politikoo sambaraŋo ti, moolu lem politikoo gaɲeeraŋo ti. Ali taa ali ye futa moolu la, ali taa ali ye campaigno samba door to door, ali ye a tandi Gambiyanolu la ko, ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa naŋ, niŋ m maŋ kafu ɲoo la, ŋa UDP gaɲendi, ali si a loŋ ko bankoo be tu la a be daamiŋ to, moolu be continuer la le i be faa la, kuu joowoolu be continuer la le ka tara n na bankoo kaŋ. So obviously, niŋ miŋ maŋ a fo ali ye ko ali taa ali ye ali la karte dii Ousainou Darboe la, i si a loŋ ko a maŋ Ousainou Darboe doroŋ koŋ. Bari a ye Gambia muumee faŋo le koŋ. Ɲiŋ nem kuwo ti miŋ ye a loŋ ko bii ntolu Gambiyanolu bee ɲanta, n ka ɲiŋ crimeolu miŋ bee fo, n ka ɲiŋ kuu koleŋolu miŋ bee fo Gambia bankoo kaŋ. M maŋ falindaa je jee, i be faliŋ na ɲaamiŋ, walla miŋ be i bondi la, m maŋ wo je kotenke. I ye a je. So the only way ŋa miŋ je Gambia ye, wo lem, ali ŋa n na karte taa ŋa a dii Alhaji UDP la. Wo doroŋ ne be changes naa fee la Gambia bankoo kaŋ. Without that, m be continue la the same people le be naa la, i ye mara bankoo la kotenke. So, niŋ n naata kotenke, m baadiŋolu, n te daŋ na wo doroŋ to, m be continue la le, ŋa naa a fo ali ye. Miŋ ye a tinna ntolu, biriŋ ŋa independence soto aniŋ saayiŋ teema, m be miŋ kono, m be wo kono. Anduŋ wo be bo la ɲaamiŋ fanaŋ, n niŋ ali be wo fanaŋ kacaa la le. Because a jarita le. N ka a fo ɲoo ye saayiŋ, duniyaa, n maŋ a fo Gambia doroŋ de. Because Gambia wo be sekeriŋ dulaa le to. I ye a je le. N ka wo le fo every time niŋ n na wolto, n ka wo le fo ko Gambia a maŋ jara. Bari saŋ wo saŋ ka taa le ŋa loo ŋa a fo ko n be independent le celebrate kaŋ. Niŋ nte ŋa wo je, n ka jaahali le, biriŋ ntolu be dindiŋ yaariŋ, independent wo be celebrate kaŋ. Bari na bankoo maŋ tara taa kaŋ ɲaato, a be taa kaŋ kooma le. Every time ŋa moo kutoolu tomboŋ ŋa i naa fee, instead of i ye bankoo samba ɲaato, a ka muru kooma le. So, n baadiŋolu, janniŋ n be programoo close la, ŋa foloo damiŋ to, n be labaŋ na jee le to, because wo lem the important reason ti why n naata bii platformoo to. Wo lem ɲiŋ ti, ɲiŋ dindiŋolu minnu ye a loŋ ko teŋ i be toora kaŋ na bankoo kaŋ. I ye a je le. Ɲiŋ dindiŋolu, problem le be i la. I la problemoo, wo lem droogoo miŋ ye a loŋ ko control maŋ soto a la bankoo kaŋ fo a dunta, a futata itolu dindiŋolu la. I ye a je le. Wo lem kuwo ti n ɲanta miŋ jiibee la. Aniŋ kuu fulanjaŋo, ntolu Gambiyanolu, niŋ ŋa ɲiŋ moto siifaa je, a ye ɲiŋ yiri siifaalu taa i ye i dunu, ali ŋa i ɲininkaa i ye wo yiroolu bondi mintoo le. Wo lem kuwo ti n ɲanta miŋ ke la. Aniŋ kana soŋ fanaŋ, moolu ye Gambia ke banku kuruŋo ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko moolu be taa la wandi bankoolu kaŋ, i be taa suuɲaaroolu la, i ye taa i la yiroolu boyi, i niŋ boribaa ye naa naŋ, i ye duŋ. Then ntolu la moolu ye finti i ye faasaa. Niŋ n be faasaaroo ke la, ali ŋa faasaaroo ke niŋ tooɲaa kaŋ. Bari n kana a ke niŋ siloo la miŋ ye a loŋ ko a kuwo faŋo be taa ntolu faŋo le batandi la in the future. Ali a baraka baake, ŋa ali kontoŋ, n be a fo la ali ye ko saayiŋ n muruta naŋ na platformoo to le saayiŋ. Bii le luŋ foloo ti, n ko n batu ŋa naa n niŋ ali ye kacaa sutuŋ ke, bari regularly ali be n je la le saayiŋ. Yoo, fo ɲaato domandiŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.